so wawuvula umnyango wendaba ezilungileyo bazamkela lithi iBhayibhile uPaul ukhe wahlala inyanga ezithile apha eKorinte because uPaul ebengosivunguvungu nje esigqithayo kodwa uPaul after eshumayela ebekazinze ayizinzise lento ayishumayelayo ebantwini after uPaul ehleli apha ngexela ukuthi uPaul ebengumphostile uPaul ebeyintoni and umpostile akazinzi kwindawo eyi-1 according isibhalo umpostile akami kwindawo eyi-1 umpostile uyavelela umpostile umuntu otyala amabandla umpostile akafukami kwibandla elinye elapha uPaul nangona umsebenzi kaThixo uqhubeka apha eKorinte abantu bezamkele indaba ezilungileyo leBhayibhile babe baninzi abaphikisana naye bazalwane alisibelanga isidalwa esitsha siyakuso kale makhanika yenilinde siyaya kuso isidalwa esitsha when eqhubeka apha lithi uPaul wadecide ukumka eKorinte waya eEfes eyovakalisa indaba ezilungileyo when efika eEfese ibandla laseKorinte kwaqala ichaos ngoba umpostile akasekho phakathi kwebandla uthi esekheyo uthi uPaul ese-Efese uyaqala ke ngokubhala incwadi yokuqala yabaseKorinte uthi ndivile ngani maKorinte ndive ingxelo ngani ndive ngefemeli yakoCloe ndivile izinto ezingani ukuba ngoku phakathi kwenu sekukhona ukwahlukana njengoba ndingekho ndinimilisele kuKristu ndiva iindaba zokuthi ngoku nihlukile koKristu bendinimilisele kuye uthi kunento endiyivayo phakathi kwenu chapter 1 verse 11 uthi phakathi kwenu kukhona abantu abathi bangabakaPawulos abanye bathi bangabakhefa abanye bathi bangabakaKhefas abanye bathi bangabakaApolo liqembu lesithathu abanye basamile bathi bangabakaKristu when uPaul ese-Efese wava ibandla selichekeke kayi-4 lisukile kuKristu ebelimiliselwe kuye kodwa liyonamathela ebantwini kuKristu kodwa lanamathela uthi bantu baseKorinte kwenzenja igama uKristu wahlukahlukene na igama nabhaptizelwa kuKristu igama nabhaptizelwa kuKristu na igama nabhaptizelwa kuPawulos nakuthi uPaul ezama ukubakhupha kuye abantu benamathela kuye because abantu abazi bashumayeza uKristu basuke kuKristu bajonge wena abantu bakhonze wena abantu baye kukhenga uThixo experience lento yokuthi abantu baye baqhekeke yenye yechaos eyenzeke eKorinte emenze uPaul angafaka uhlisele eEfese ibandla laseKorinte libandla lechaos kodwa lisindisiwe linaye uYesu kodwa sivele isidalwa esitsha phakathi lineziphithiphithi ibandla laseKorinte wanyemezela lamanyala uPaul wakamadi makehlale apha eKorinte ngibhale incwadi wathi man chapter 5 chapter 5 usibhalele wathi ikhona enye into engiyivayo nina abantu baseKorinte ndiva amanyala angenziwayo awenziwa nangabantu abangakholwayo ndiwafayo phandle uthi ndivile ukuba phakathi kwenu nilibandla uyakwazi unyana alale nomfazi kayise enye yekhelo sebesenzeka eKorinte
laseKorinte. Belibanjwa yintoni? Belibanjwa umbulo. Bathi niyamazi Yesu. Imamkela uYesu. Kodwa ukwamkela uYesu akwenzanga lachika. Ngifuna alifuni ba umtima wafama ndimenza weak uYesu kodwa ndifuna ukubonisa inqanaba lokuhamba noYesu amanqanaba okuhlangana noYesu. Yiva ukuba kukhona umbulo awenzekayo phakathi sinyuka nencwadi yaseKorinte bokuqala chapter 5. When sinyuka husband city elibandla lokulibandla eliphakathi kwabantu abakhonza izithixo. When sizonyukela ku chapter 10 sifunde fa verse 22. So sifundele ekhaya bhala nje uthi man ikhona into endiyivayo ngani nina abantu baseKorinte, nina abantu abakwazi ukuzibamba, abantu abahlalayo, because abantu benhlanga xa besidla amadini yabo anikwazi ukuzibamba nibaphakathi kwazo. Uyabuzwa ukuthi nina nisela indebe kaKristu niphinde nisele indebe yamadini anikwazi ukuzibamba. Ayino ibandla laseKorinte lathi liyafana nebandla laseKapa. Ngoba ibandla laseKapa esibasisiya kuDisemba liyakwazi uhayazela emigidini likhwenya iphani. Umkelo Yesu uyakholwa. Bandla laseKapa bandla lingakwazi ukubamba. Ibandla okungaveli sidalwa esitsha ibandla lingatheli tshintsha. Bathi linayo uYesu. uYesu namkela uYesu. Yakholwa iyahayazela enza zonke izinto khona elingayenziwa yikino Yesu but isidalwa esitsha. Wenyuka ebhala esuka ku chapter 10 elibandla lingakwazi uzibamba. Ngifuna utheni ethetha lento esithi uma umuntu basisidalwa esitsha ecacisela abantu nathi abantu abangakholwayo, ecacisela abantu abanoYesu, ecacisela osiphinyile, ecacisela abantu abasamthinya bakholele nabo uthini ushisa. When enyuka from verse 9 verse 10 siya verse masiya verse 13. Enye yezinto ebisenzeka ngaphandle ibandla laseKorinte lifumile linento zonke and ibandla laseKorinte uziqonda belinayo uYesu, belinazo izibabalo zakamoya. Kodwa liphila kakubi libabalo linezibabalo. Liphila kakubi liprofeta, liphila kakubi lithetha ngezwini ibandla laseKorinte. Chapter 13 uthi mamelani noba nigade nithethe ngezwini zabantu, nithethe ngezengelosi, ninikele ngemizimba yenu ishiswe, kodwa ifane naluthando. Ngiyaqola njengento ekhethezayo ngamanye amagama belistruglisha ibandla laseKorinte kuthando. Ebandla bilibandla nje le-chaos. Ilibandla lantoni? Bandla le-chaos, bandla elingavumi ukuthi libe sisidalwa esitsha. 14 no Nkosi yami. 14 kune-chaos engalawulekiyo ke ngoku. 14 kune-chaos ebandla ku verse 14 chapter 14. Masijabe mhlawumbe siye phaa chapter 14 ukuya phaa kuma verse 10. Ezwa elibandla belineziphiwo zikamoya. Elibandla belikwazi ukuthetha ngezwini. Belikwazi ukuthandaza ngezwini. But ngenxa yoba elibandla ibilibandla elikhukhumeleyo, wonke umuntu ebefuna ukuvela
yini bebethetha bonke batheni not bethandaza bethetha ngazo because kukhona umehluko phakathi kothetha nokuthandaza kuchapter 14 kuchapter 10 chapter 10 verse 14 uthetha into ezibini ukuthetha ngazo nokuthandaza ngazo uthi xa thetha uPaul ese-Efeso uthi othetha ngazo makathandazele ukuba zivakale makathandazele uba le nto ayithethayo ibe yintekakayo otheni othetha ngazo noto othandaza ngazo kuvesithini othetha ngazo makathandazele uba into ayithethayo Kosiya. Okapashaya. Akukalile likhato shekepa. Othetha ngazo makathandaza ntithini if I can't akube khona intolikayo if akukho intolikayo akahluli akathini abolite thulani xa nithetha ngazo if akekho ozotolika fana nomlo inasayisithi tatopostile othetha ngazo why kufanele izitolika because othetha ngazo uzisa imessage ebandleni so kufanele utoliko verse 14 othandaza ngazo uyazatha yena kuthetha yena ethetha nothixo according to etoliki because othandaza ngesixhosa sakho azutoliki ukamagama akhe singawa-understand ongqongqoshe oba awusitolikeni because uyathandaza asozukumisa because uyathandaza asozuthi awusitolikeni ungqongqoshe kodwa xa sokuthetha into esingayifayo zawubuza umbuzo because uyathetha awuthandazi kaloku enye yencwadi yebandla laseKorinte chapter 15 chapter 15 uyaqaphela apha ukuthi kuvela i-false teachers yabona ke enye ixesha lokumpostile when idoctrine sheet akakwazi ukhawuleza ayitreat yeah inature yompostile khawuleza ayitreat when eyibomba yiyo so chapter 15 when uzofunda chapter 15 kukhona abebetisha besithi uvuko lukaKristu alukho abandleni akushoba yethini kuthiwa libandla laseKorinte lithi uvuko alukho so ebhala le ncwadi uPaul uyacacisa ukuthi ukuba ngaba sithi uKristu akavukanga kuyiphilisha yikho lelo sishumayelayo bekukho ingxaki eKorinte ibandla lakhona lichaos siyeza ke ngoku siyeza ku verse 16 ayivala verse 16 when ivala uPaul uthetha ngokuqoqwa kwemali ebandleni ukuqoqwa kwemali ebandleni ayisosono alifuna uphume kule mvuselo ungena appetite yonikela ya ukuqoqwa kwemali according to scripture akusosono uyifunde endlini uthi jongani uthi xa kuqala iveki qokelelani hesiba iqala iveki qokelelani iveki le yonke uthi ke ngokuPaul uthi dissolve njengoba qokelelani eze xa ndifika manje kuPaul ningaqokeleli xa kufika ma ndifika seqokelele when iqokelelwa ayiqokelelelwa Paul but iqokelelwa kuba isiwa kwingxowa yobudlelwane eseJerusalem ayiqokelelwa nguPaul iqokelelwa kuthiwa isisipho esinganyanzelekiyo efane siphume ngokuthwayita ngenhliziyo isiwa eJerusalem kongxowa kulo ukuthi kujongwe ingxaki zemandla celo jongwe abafelokwazi kujongwe yonke into kujonge intswelo zabagili eyivala ujamela kulela siza kuyo uma uzofunda le siza kuyo uPaul ku chapter 2
uthi hey hayi le yesibili ngiyibhala ndinenyembezi ngiyibhala delete because le yokuqala khange yankeleke incwadi ezazinto ebezithetha bezihlaba ebandleni ibandla belingafuna ukuguquka uthi ndizawuphinda ndibhaleni kodwa le ndibhala delete ndibhala ndisiva kabuhlungu le chapter 2 chapter 7 nalapho uyaxela uthi noba nikhathazekile as long nikhathazeka zizinto ezilungileyo noba nitheni noba uphume ukhathazekile apha as long ndishumayela ivangeli elibandla belitheni belinoyesu elibandla belitheni elibandla belinoyesu xa sifika kule chapter uyakomba ana mani bakhe ndishintshe indlela yothetha aba bantu abayikona uthi uma umuntu ekuKristu yo yabona kutshintshwa ke ngoku istatement kanye kutshintshwa indlela yokuthetha ndicela uthi class ezi-2 and baba yintoni nje ezi-2 nje ayindivumele ndifundise njalo when someone is in not ubani ka enoKristu kodwa ubani xa eku kukutshintshwa indlela yokuthetha ngoku because aba bantu banaye but abekho kuyo banaye kodwa batheni when kuthiwa unaye banaye sinabo abantu abanakudala masabamkelisa abantu thina uYesu abezithathweni but xa siqwasa laba abantu babezizitha bezisha bayamamkela uYesu babheke phasi babone besenza into zabo because banaye xa unaye which means xa unaye uYesu lo bani uYesu so wena utheni unaye utheni unaye utheni naye awukho kubi ebethuni ungaqhawuka nanini le relationship iyeke kakhulu kwelevel ephansi kakhulu iyeke engayikwazi ukusiveza isidalwa esitsha because utheni bangapha abantu abathi ndinoYesu kodwa xa umqwalasela uyabona lo akashintshi asiveli isidalwa esitsha uthi ke ngobazalwane makasiyitshintshe ulimamelani when umuntu ekuKristu when someone when ubani engena ekuye uyashintsha akasizithalo esitsha because xa esekuye akasakwazi usilawula akusaphili yena kodwa kuphila uKristu akasahambi wabona kodwa akasaveni into wothanda kodwa wenza ngoba uthanda uKristu ngoba ukuye utheni uyenzisa ungenini ala ebesisithalo esitsha abesesithi athi behold alasela because ukeyiqwalasela nazi yayi izinto ezidala zidlula izinto ezidala xa ungene kuye when ukuye ayinguye owembethe yena alright nguwe owembethe yena ayinguye mfundisi otheni ya akabethanga wena kaloku nguwe lo ngene kuye ikhava nguye ke ngoku okay wena uphaphalathi kuye ikhava ngani so uma ikhava inguYesu noma besikwazi ke ngoku sikuqwalasela singakuboni sikukhangela ufuma esikwazi ngayo iyashintsha noma besikwazi ngokwenyama asisakwazi ngachasa asisaboni wena sibona uKristu bona bani bona uKristu asaboni wena umuntu ekuKristu uyeke kubonakala into yenziwa
Ikorinte itayenza ukubonakale izimbo zenu anikho kuye. Is that anyone? How great thou art! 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 How great you! How great thou art! Ubani umuntu ngwele apha endlini ongazange abe naye umuntu. Because malaka nayo umuntu ndathini kodwa into eyenza ndimlahle nibe anaye ngozange ndibe kuye. Okay, ndathini because amanqanaba we relationship awafani. Uma ivakele unaye, uma utheni mntanam, uma unaye liqanabe liphansi kakhulu. And xa engumuntu wakho akutshintshi into kuye. Xa unaye nje nobe ehambe emola akabonakali noba ngumuntu. Because inqanaba eli because unaye awukho kuye. Awukho kuye. So nobe ehambe emola akabonakali noba ngumuntu. Namhlanje ngibona ngathi hello akhonto edensa. Because akabonakali ukuba umuntu omthembu. Maya! Ah, lava kosha. Uma sekshika mankana. Oya kuma sekshika mankana. Indinkolele ndiku Kristu. Well, umshado bashada ndiku Kristu, ngishmayela ngoKristu wami. Shumayela mshado tu. Shumayela ngoKristu. Insizwa sethe qawu nokho. Now, uma sekshika mankana badala ubosini. Sekshika mankana baseye kuba ngumuntu wakho. Hey, sedikaniswa eye kuba ngumuntu wakho. If lithi when send it man. Lithi seniyeki ubaba phi. Lithi adisekho. Kodwa senitwenye lelinyana. When senitwenye izinto ezindala ziyadlula. Uthi noba uhambe emola inkomo yohana okuphila. Uyabonakala kwa uhambo ba umphathiwe. Uyabonakala kukhona uphawu akuduma luphila because ukuvela izinto ezithile. When umuntu Maya ayanda khangela mfuma ngibona uKristu andisamazi ke ndimazi ngibona izinto ezithile. Yabona mfuna sijonge incwadi. Oh Jesus, what you say? Colossians chapter 3. When umuntu uKristu uba sisidayo. Jesus. Jonga ufuna ke uyimamele lento mhlambi. In English, when someone is in Christ, he is a new creation. When someone is in Christ, he is not born again. According to this verse, born again. When go to a new creation, not out to a born again, says it as born again. Uhambe ngeline kodwa with new creation uhambe ngeline. Born again ukuzalwa
Kodwa u-new creation ukudilizwa uxovwe uqalelwe. Okay. U-new creation ukudalwa. New creation is a transformation. Kukushitshwa uhlobo ubululo uxovwe. Ube lithaka uphinde wenziwe. Kuthiwa new creation. But born again. Yenye into. Oh yes. Born again ntoni? Yenye into. Born again umele ukungena kwi-kingdom. Yo. Enter. Say gate yongena kwi-kingdom. Yeah. Born again akango-new creation. Jesus. When kuthiwa ungene kwi-kingdom, i-choice yakho usengathi ngozophakathi uphinde uzilawule. Okay. Baninzi abantu abakwi-kingdom njengoba nilapha nikwi-kingdom nangena niphakathi. Kodwa when ukwi-kingdom uyakwazi uphinde uzilawule ngoba ukwi-kingdom wokulapha kuyo uphinde wena uzilawule ngokwakho because usiphethe. Kodwa once kathiwa new creation, if ungathi ngoku uthi yefundisi hayi mani endlebeni zakho nhlolo zenza kakhulu kasithothise nje kancinci ndakuxela akusakwazi ukusithothisa because zidaliwe akwazi ukuyishintsha idalo. Once kwathiwa usisidalwa esitsha awusena choice. Jesus. Uphila ngalendlela udalelwe because sidalelwe kuKristu. Wesidalelwe kuKristu Yesu. Sifikele kwilevel yokudalwa. Asakwazi nje sokuphila ukugcwele ngenkani. Qoyo yona yafuna umosha kodwa awusamosheki. Awusamosheki mashana lekona akumosheki because itheni hayi ngo ndisesedalwa esitsha. Akasijonge ngencwadi yabaseKorinte. Ayi incwadi yakhe ngicela ufundele umkhosi kathi kwabaseKolose chapter 3 verse 1. Ukuba ngoko navuswa kunye noKristu funani izinto zaphezulu. Yeke tata ngobe nisashumayela kanti inhlanganisela amanzi qoma ngathi zobaleka ne-message kodwa yabona ngoba ndiyakhula ndiyakwazi usela amanzi best crop ebethu andifune ngoba izolahleka andifune mistake izomka sela amanzi ngoku i-age yatshintsha. New creation. Fundisa mfundisi. Jonga ke ngoku uthi apha obhalayo ukuba navuswa naye uKristu. Funani izinto zaphezulu. Nkulunkulu sena kufumaneka. Awungecaphuli xa ndingawothi mhlambi ndithi wena mntu wentlanga awukho kubona ke ngakucaphukisa lokho. Ndithi wena mntu wentlanga awubelong kubona okay. Wena ubelonga kuvuso, ubelonga ku-new creation because wena awuzange waqala ngawuzalwa nguThixo. Zange wayiva la ncasa yokuzalwa nguThixo. Umuntu ozalwe nguThixo, i-firstborn kaThixo. Andanoba sifune na i-first u-Adam zange azalwe nguThixo. U-Adam wadalwa. Kodwa umuntu okuthiwe uzelwe nguThixo ku-Israyeli i-firstborn kaNkulunkulu ku-Israyeli. So if ningathi wena mntu wentlanga kuzalo akhange ubekho kodwa wena ubekho kwi-transformation. Wena ubekho kudalo olusha. Fundisi uyithatha bule luyithethayo. Ufunda incwadi ngoyifunde khona ngoyifunde. Hayi ngoyifunde mandifunde nami bazalwane. Dala abantu befunda ivesi. Azi bengathi soyingale nofunda ivesi nenqobo sibabhora abantu. Hayi dala ufunda ivesi ezisamandla. Exodus chapter 4 verse 22. Exodus. Yeah. Chapter 4. Funa sive nje uThixo bathetha ngoIsrael. Exodus chapter 4 verse 22. Yeah. Wathi kuFaro utsho uYehova ukuthi unyana wami wamazibulo uSirayeli. Unyana wamantoni? Wamazibulo. Unyana wami wonkala kutsho uThixo. Unyana wami wamazibulo uSirayeli. Jesus.
nto Adam yena wamo mazibulo kusirayi so lithi ke ngoxa lithetha ngenhlanga iBhayibheli lithi wena onke wawufile awutheni wawufeze iziphoso onke kwamoshwa ethi onke wawufile wena Jesus wena indibidingeka bekudingeka uvuko yona lento izothapha uma abantu uma abantu uma nafuka noKristu ufuna into zaphezulu so uThixo wahamba nabantu bakhe kwafika kwiNew Testament apho esivayo bike yachachazela Nkosi yami indaba kaNicodemus ofanele azalwe kwabusha kodwa uma uzojonga uYesu eshumayela ngobukumkani kwiNew Testament eshuma uYesu engekafi ufuna uzibona ba ungenaphi as umuntu wenhlaka uzibona ba ungena down esibungu uma uYesu efika eshumayela indaba yobukumkani from the New Testament umuntu wenhlanga bengangena indawo ngifuna sicula la ngoma ithi ndokulandela msindisi ngoba wacriticas bese understand umuntu wenhlanga ebengangena indawo lithi iBhayibheli wathunywa abakhe abamamkela